Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no keha brouh bai malai ri nai. Chini Phrung Kaham channel wo keha narwaita bung bai malai ri nai. Khe bung khe sbo hing khe, bung khe nrao bangma brouh no siya kho khe ong ye tongnai rao pho tongmai ou, khe bung khe tma hing khe, singer kta ongmo ni baoh panda wo singer kta hingmai ou. Khe abo singer ni mmung khe ong ha BM Bru. Khe BM ni full form rao le tma ong ha, abo le ang pho no siya, khna bagra no, bini mkhu dei khe chung sung ye khnalai nai. Tma no chung ye BM Bru hing phi, BM ni meaning le tma, abo joto suh rao le chung kaham khe bini mkhu dei khe khnalai nai. Khe arphuh no tini yo khe ang bai malai ni phai dei yo khroh khe omo ni tate yo khe ye taoh wo bung bai nrao ni buskang wo tuibi yag nai jora mai mi se, akhe bung no pho no aini channel wo phai yag nai jora mai mi se. Khe abo ni baoh panda wo ang asa khe ou nrao joto excited ong nai hing ye bung no nrao kaham khe ye bini video rao no raisamo ching kathoh jora nai ye tongma nung ye, je bung bai kauma salaimo video rao, akhe tre bung no pho no nrao support khe nung hing ye. Khe bini channel pho no tong ou, bini channel ong ha, bini channel mung pho BM Bru Official abo dei khe khe tong khna, bagra no kaham khe sung nai khe taoh wo, phai di chung asuh kau bang salai ya mani khe ye, taoh wo chung chini, tini ni narwai, singer BM Bru bai taoh wo chung malai lai gra na. Okay, khe taoh wo chini BM Bru nung no poila wo Phrung Kaham YouTube channel wo phai kaham sa ou. Khe poila wo sagra di Phrung Kaham channel wo phai ye nini bkha wo brekhe ma tong ha, ba ang bai malai ye brekhe ma tong phai ha, abo skang sagra di joto nai ye tongnai rao no. Khakchang ou, akhe tini ro Phrung Kaham channel wo aini akhe nai sirimung pho no ha. Bo ni baoh ye aini betha chance kaham se, aini somoi kaham ong ye khakchang phi ou. Khe khakchang ou, bari khe nung no bo phai kaham sao phi ou tre Phrung Kaham channel wo. Khe taoh wo chung nung no bangma brouh ang le si ou, arphuh ang simo dei tre aini je subscriber bai viewers ong ye tongnai rao le si ya kho bangma tongmai ou bung no, tma hing khe singer phi pho no popular ong ya kho, ong ye tongmo mi raisa droi sko ong ye tong mi bung khe, khe richamung rao pho no asuh bang ya kho, akhe bini richamung rao pho no asuh viral pho no ong ya kho, mo ni baoh panda wo brouh bangma bung no si ya tong, himba arphuh bini khaphang wo richamung ni jila wo bari khe ye bkha rimo tong ou, akhe bung saohthaih ye pho no tong ou. Khe abo ni baoh panda wo taoh wo nung no poila wo kau sung chumo khe, richamung ni jila wo nung je hing ye tongmo, abo rao le tma nung sasaoh wo mchu ye, nung sasaoh wo kha bahcha ye, richamung ni jila wo singer richanaiha ong thim de, are khe ba le keha suh no nuh ye kha bahchamo ni tate yo khe singer ni lama ba richanaima ni lama wo phai mi na, abo rao pho sisa sa ye khna ra di. Khakchang ou. Bo singer ni lama wo le sasing khe, ang bo mani somoi bo, mchama ni somoi poila raisamo 2017 se, are pho 2017 wo khe kmai sanai joto je bo ni khaukchimo ba, rang ni bo ye khaukchimo panda wo ang, arphuh thing khe raisa ni pho no choung har pho aini thing yo phaipai ya, ami khe rang rao bu aini thing yo sohmo panda wo akhe, 2023 April, boro je khe ang poila gam raisa ha, Boisu gam se. Nang YouTube wo check khe mai nai, abo aini channel wo, BM Bru Official channel ni tui yo, aro wo nai khe mai nai. Channel mung khe BM Bru Official. Do, hing khe sagra di tre ni ma samchumo tong. Abo ni sing yo ang poila raisa ha, April 2023. Aro ni sing yo. Chini Bru ni khe le keha culture se, chini mjoi tu. Palao sai phaimo, chini Bru ni Boisu. Ang poila Boisu ni gam se raisa ou. Akhe poila ma le abo no, akhe tre pho tong ou gbangma, tre phaima pho no gbangma tong ou gam, akhe compose rao khe bai tongmo. Ada le recording pho khe tongmo tong ou, arphuh ang release khe kau abo rao le. Khe basuh taoh wo je nung no chung BM Bru hing le ri phi ha. Hing khe nini sningmung rao le bangma brouh si ya kho pho no tongpai phi mai ou. Tre boro bini sningmung bangma abo dei personal details asuh thu khe le sakhouh ye khnari ni choung ya pho no, bung no bini mmung jora le chung kaham khe chini singer se hing khe si ya nai nang phi tongmo ba. Khe abo ni baoh panda wo bo je nung BM Bru hing toimo. Bo BM hingmo ni meaning le tma? Abo rao no pho sisa sa khnari di, nini mmung boi le tma abo rao no. BM hingmo ni meaning khe bo se, B ni meaning ha Balang, M ni ha Molsoi, Balang Molsoi. Ang to panji to Molsoi se. Do. BM Bru, Balang Molsoi ha na, full name khe. Balang Molsoi Bru ha. Do, abo khe nrao kaham khe simai khna ya sa khe ou, BM, B means Balang, M means Molsoi, Bru khe Bru no ha. Abo khe keha chini dopha ni, tei ni kau ha. Khe khakchang ou bari khe ye, khe chini BM Bru taoh wo nrao joto bai tini yo malai phaimo ba aini channel wo phaimo pho bini pho sisa nrao joto bai khe ye, sasu phaing ri khrouhmo rao de mai no, Akhe nrao ni support pho no bung bari khe nang ye tong ou, aini nini chung joto ni support bung nang ye tong ou. Chung bodei khe ye simo rungmo, abo rao le chung salai ye, toro lauro khe ye, kate rao sni rao khe onglai ya man khe ye, je brouh pho, je chrai pho, khabahcha ye tongnai, akhe lama kaham wo je himchu ye tongnai, bung no le chung phaing rilai ha sing khe ham ou. Khe abo dei khe phaing rilai ye no tini chini BM Bru bung no pho chung kaham khe support khelai ye, nrao je subscribe khe khorao pho bini channel wo pho thanng ye nrao subscribe khelai di. Akhe abo ni baoh panda wo baso no aini Phrungkam channel chini nrao joto no je keha request khemo nrao bini channel wo at least waiha jora wo thanng ye visit khe di, visit khe ye bung no support khelai di, abo ha sing khe se bung pho tre khabahcha nai. Taoh wo pho bari khe ye khokchimo ni bsing yo khe ye bung richahmung ni lama wo hing ye tong ou khe taoh wo tre taoh sisa song ni mchu phi ou. Bodei khe je nung gan rao richah tongmo ba richahmung rao soi soi ye richahmo rao ma rao le bo le nung sasaoh de soi, akhe poto rao sur rao tui khe ma pho nung sasaoh de khe brekhe brekhe ye rangkhau poicha rao le brekhe khorso kari phi ye abo rao no le asuh snam phi tongmai nung le? Khakchang. Gan lyrics compose khemo le ang saoh no khe ou. Akhe somoi somoi ang somoi bangma khe mai phi ou. Waiha ang saoh no tangha full lyrics bo, compose bo khe phi ou. Akhe aini somoi sa phim dei khe ou, 50% compose khe ye tong ou na. Abo ong khe lyrics pho nung sasaoh no soi ou, akhe tre tune rao, tune means sur no yo khorang. Abo rao pho nung sasaoh no tuikhlai la ou. Pa ang saoh no se khe ou. Hing khe rchahmung ni tre rangkho poicha je, abo chung joto si ou keha singer ong ha sing khe, rchahmung soi rung tong pho, akhe poto sur tuikhlai rung tong pho, abo bai samung chápai ya. Music hing pho nangphi ou, recording khe nai nangphi ou, tma tma khe nai nangphi ou, abo dei bangma samung tong ou. Khe abo dei ma khorso rao le, rangkho poicha rao le, nini nouh chi yo le mma mpha le support de khe, ba are khe bo le nini saoh keha personal wo khe nung saohthaihmo bai khe ye, je taoh wo tangha tangsu no rchah ye phaimo rao pho, abo rao pho abo dei khe de ma rchah phi, abo rao no pho sa sa nai rao. Khakchang ou, akhe aini mma mpha to bodei rao no support khe ya. Akhe ang saoh ni je kha ka ye, ang aini phaing bai se. Ang ni je juga ye, ang maimo jora wo na. Aini bru le, taoh jora le, aini mma mpha le. Bodei ma lama le chini mma mpha le, keha mma mpha support khe nai kroi. Bsa rao se jan jan kha kamo no saohthaih ye samung tang ba. Chini mma mpha le taoh jora le keha pho no support khe ya, akhe aini mma mpha pho no support khe ya. Aini phaing bai se, bo le ang saoh ni je se khorso khe ye ang aini juga ye, abo bai se ang taoh bo gan aini rchahmung lama phai tong ou. Do, khe bari, nrao khna khna. Khatungsung ha se, bung sasaoh wo jugamo bai, bung sasaoh wo saohthaihmo bai se, bung pho je pho singer ongnaima ni mang nuhmo paumai ya khe ong tongmo ni baoh panda wo. Je bung simo rungmo jora pho bung tuikhlai ye rchah ja ou, poto rao soikhouh ou, akhe soi ou, abo dei khe ye bung dugu khemo rang bai. Mma mpha ni thing yo khauha pho spái soi ri ya mani khe ye, bini klomtui khui ye jugamo rang bai no bung, abo dei khe ye music rao snam snam ye recording rao khe ye tong ye taoh bung sa ou. Khe abo ni baoh panda wo nrao joto ni takhu, nrao joto ni mphaiyong, nrao joto ni singer chini BM Bru, bung no chung joto nangkhruhlai na, support khe na, abo ha sing khe bung pho bkha bai ya khe ye. Tre buskang wo pho kaya chuya ni bsing yo pho chini support mai ha sing khe bung pho kaham khe haba tang ye thanng mano hing ma chung ou. Khe tre joto je singer popular popular khe tongnai chini Tripura ni singer houhgra no ma hing phi nai ha, singer ktor rao no pho no nrao ni junior singer no nrao support khe ni chounglai di, nrao je bo piri khe ye support khe mai nrao pho no nrao ni nangkhruhmo pho no bung bari khe ye nang ye tong khna hing ma chung ou. Khe taoh wo le bo asuh taoh wo jora je nung rchahmo rao le tang suh so kaphi ha, je, release khe paimo ha na. Abo rao le tang suh so ka ha taoh wo jora? Ang taoh wo release khe phaimo le tang broi ong khna. Poila ma ong ha Boisu, second ong ha Hayouh Song, third ong ha Hojagri, Hojagri pho tong ou, akhe four ma wo khe Kormoti no le hingmo. Tang broi. Joma tang broi. Hing khe taoh jora wo joma wo tang broi bung already release khe pai ha, record khe ye. Hing khe taoh buskang rao wo le tre phainaima rchahmung ba record khe paimo rao ba buskang upcoming song rao le tong de tong? Tong ou, bangma se, te tang broi tang ba de ka ou, upcoming pho. Akhe recording khe pai tongmo pho tong ou, arphuh ang release khe ya kho. Bethai hit song se ya pho. Abo ong khe bari khnathao nai, nrao pho no khnamchu tong na, bsa jora hit to ale si ya. Khe ang le khnamo bai se taoh wo bkha duk duk tong ha. Hing khe abo ni baoh panda wo khe taoh nini upcoming song taoh wo daiphroi phut khe phainaima khe ye snam pai tongmo rao le tong de tong? Tong ou, abo pho. Do, abo ong khe abo le ma brekhe jama rchahmung rao no sisa title rao de sa khnari mai ni. Rchahmung title ha Skruh Sawarma hingmo. Skruh Sawarma. Do hing khe sisa record khe paimo tong de taoh ni thing? Recording bo khe pai tongmo no already se. Abo ong khe sisa aini audience rao pho khna mchu khna, sisa advertise no ha, sisa skang chini advance ma khna sao khe tre khna taohsa release ong phuh pho taohsa khna thao phuh wo nung ye ma choung ou khe abo ni baoh panda wo sisa record khe paimo rao ta sing khe sa supat khaukchimo rao kroi mi ha sing khe khna de khna rimai no aini audience rao no sa khna ri ri gra di. Khna rimai ou. Do khe sisa play khe khna ra di, taoh wo chini audience rao no, bai ni audience rao no. Broi hamthing bu top, nung le bsa thing bu top. Broi hamthing bu top, nung le bsa thing bu top. Hey! Broi hamthing bu top, nung le bsa thing bu top. Broi hamthing bu top, nung le bsa thing bu top. Yaphang luri le tamsa kho. Asuh no. Broi hamthing bu top, nung le bsa thing bu top. Tre le tma tma ong tong ha le samai ya kho, je paso jora bagra khnari gramo ba. Khe abo ni baoh panda wo rchahmung le khna nai mi, jepho bai le baisa lai ma no klái le klái tong ou. Release ong ha de, baha le mairang rao kaphil lai pho tong ou. Arpho jepho chung buskang wo nai le sna, bsa jora wo hit no na le bung release khe pai pho se. Taoh wo le aini channel wo so le upload khemo bung bi ya khe bagra pho no khnari pai ya. Sa khnamo jora pho arpho jepho baisa lai ni ma le ong ha hing si mai ha. Khe bodei khe no buskang wo phainai, khe abo ni baoh panda wo nrao joto support khe lai di khe, tini ni video le tre mungha ya, bo no sisa nrao joto no pho bung bai malai rimo, ba aini channel wo bung no pho no tuibimo, tini first time bung aini channel wo phai ou, khe ang bai malai phaimo phrouh ongmo ni tatui yo khe chung malai mai mi se, khe kathomo tre sisa kau sa ni mchuphi ou, nrao uaingsouh ye, je aini subscriber bai audience nai ye tongnai rao nrao support khe lai di, nrao ni mphaiyong, nrao ni singer BM Bru no, nrao ni khasouhmo brouh keha bung pho buskang wo ongmai nai ni baoh panda khe nrao joto bini channel wo visit khe ye subscribe khe lai di. Hing khe nung le kathomo le keha, aini je audience rao no le tma masuh kau kchai mchumo rao de tongphi, abo rao pho nung kau sa mchumo rao ta sing khe masuh sa khna di. Khakchang ou. Akhe jang chini Phrung Kaham owner no himbi si di. Bung tini yo ano aini sirmung akhe interview pho no himai ha. Boro la ye ang no nangkhruh ye help khe panda wo. Akhe bini channel pho no tre kchu wo kathou, akhe nrao tre je bini channel no siya khong ye subscribe khe, boro bo subscribe khe di, akhe aini channel bo thanng subscribe khe di, BM Bru Official no. Khakchang no joto no. Do khe kau le bo no, nrao joto aini channel no bo subscribe khe di, chini BM Bru ni channel no bo thanng ye visit khe nai ta pau di, nrao BM Bru Official hing ye soi ya sing khe YouTube wo mai nai. Akhe bo video nrao nai ye tongmo ni tola description box wo pho no ang bini channel ni link ri ye ri nai, nrao bini channel rao YouTube wo rutuh yag nai khaukchui ye tong mi ha sing khe nrao direct bo video nai tongmo ni tola wo nrao hah ye description box wo link wo click khe ha sing khe bini channel wo direct thanng mai nai khe. Tini ni video le bo asuh no, nrao joto bai malai phi nai tre buskang video wo, je bo asuh video no nrao jora ri ye raisa monching kathoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ou, akhe tre nrao masuh simchumo rao ba samchumo rao tong mi ha sing khe comments dei khe ye nrao ni suggestion ri mai nai. Khe tini ni baoh panda le boro jora no kathoh ri ha, joto no khakchang ou. Bye.